Tengo un tip de cortesía para ustedes. Me presento, soy Alejandro, integrante del equipo Wireless Repairs. En este video queremos compartir con ustedes un problema típico y una solución rápida. Las antenas se encienden y se apagan con el PoE. Como aparece en la siguiente imagen, vemos un cuadro con la solución. Nos vemos en el próximo video.